Ayuki matamni Purnima yam sauna kondong lomdagi changai. Purnima sauna Thaja nang kai dele thoro lawshida. Thaja se thore Kailirege palemima Purnima sauna Kailirege palem kaina nang karigino mi ke ngang phururi de. Thaja thausadana khamai adudi lamhen bai warak piba. Purnima na nangonda kanana warak piyo hegine. Migisu mama mapa lejari warak na bakhanga ba leirasu moi warak pangam jei aduna aina warak piraba. Purnima sauna hare adudi nangbu soina warak piba tari dana haiduna jei ama pairaga phoge tawi adu ubada thaja koichen cheli tanja adu thadoi su lai. Purnima na hare ama pho warak pangam jei ani su jile ne thadoina kaino ma ba lakpada ngai ri engonda mon chin bire isi ba Kay dharma numa ba Thajena Auri baneng saidagi Aikoi pale machinche pura computer ne computer Asi haiduna mabani punna noi Purnima di saubana yadri Purnima na Nui ani subu panasu ma jawre Gyan kitang di taba mayari atu sutade Thadoina Is Ma ba adu di haimandra Aikoi ani mo gyan taba Lega isda laite Nadra thaja Thajena Mani Aikoi ni matau tam jaw haina haina risita da mali. Purnima na gyan tabada na tine mang bada hayu. Migi machana rari ai suda thawayo ba. Ai ki jana irang da taw ba. Haidu na jay na kan getawi. Ani do hota na jen ki. Asum jelak bada labok yawri. Ani do sor tabe tabe ona duna. Thadoina. Siram nida. Koi mabokse magok yang chayida. Thajana. Japani makok sakpase aikoi mage awon puin hapa bani thadoi noktuna man bu male thajena adongai ko adala ise lanjin mana dro mani aina hayo haibado hairabo thadoi makok tu hotuna haidida kaidino thaja makhang nektuna ajiba haijiba lo hauju hairase ai haijarage thadoina Ngamni di yaina hairusila Lanjin bagi mana tu jangsilai aduga thadoina haire Dalanjin ba angdang ai ko warin ta sana kise Kay warino ni jalsa Thajana ichal kaina kai de ichal no Lanjin bana ichal na jadi kaino Thadoina ho dubro nangse thajana pa me Lanjin bangak na ha Thajana Asing ba nita lanjin ba? Ay nangyam nung si. Lanjin ba na? Noy thok tau nuko? Ay se, noy likay na bung ni. Adugong ba do kan no? Thaja na. Ho likay bung ni kan bangam dre. Pamu boy na kali. Siyoy di pari ni. Lanjin ba na? Noy ang hangyam oy di. Lai shuda faja na tam ko. Adung bo akal do kan ke no? Thaja na. Faja na tam mo di iharabo na tra. Lanjin ba na? Ay taba atu ba mali hawe. Chalage. Thajena Ado ay di nang pame nangonda leirani ko nang nayaba yadaba ay di khangde ko Lanjin ba na Thok tong no angang na Asam na lanjin ba su jat kre Thadoi ka thaja ka su mayum da halai Purnima na Thaja chalo nane mem jawi day kobi char kita law lu chon Thadoi nok fek taw na Is chance phajaba phangle ni tawri shida Purnima na Karino chance phajaba ma phangle dia Thadoina nate dama bo somda singju jabai warini Purnima na Pharese paisa lawro to aduga ne kobi char do puro Thaja harauna hoiba palya lawrake khara yamna lawrake inem bokte Purnima na karino nang nangli duna mamai makok sanna da bangakta Thadoina samnai sidi asuk phajana asamna moibani kobi lawbala ami yauraduna Thajana Thadoi Namu to go me. I go when I drive. In name book the ineko with the fuzzy driver. Thadoina. I go. Ine. Hoine. Lantin but tole. Thadoiga Tajagal and Bo the Kali. So no, Nisi. Yum the Yoshile in the Dorisha. I take my donor. Thadoina.
ꯗꯥ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯂꯩꯇꯦ, ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯗꯥ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯊꯥꯖ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ? ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ꯫ ꯊꯥꯖ ꯄꯦꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕ? ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯅꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯛꯑꯦ ꯗꯥ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯁꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯀꯞꯄꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯔꯒ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ, ꯃꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯅꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯊꯥꯖ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ, ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯄꯦꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯍꯣ ꯃꯥꯕꯣ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯣ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯨꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯅꯪꯁꯨ, ꯈꯔ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯇꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯤꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯞꯄꯒ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ? ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕ, ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ, ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯖꯦꯜꯗ ꯍꯋꯥꯏ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯑꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩ ꯅꯥꯛꯇꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ, ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯝꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯊꯥꯖꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯤꯗꯨ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯜꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯏꯆꯜ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯝꯃꯤꯔꯣ? ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯒ ꯏꯆꯜ ꯀꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯩ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯏ꯫ ꯍꯜꯂꯣ ꯄꯥꯃꯨꯕꯦ? ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯗꯥ ꯄꯥꯃꯨꯕ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯥꯎꯠ ꯁ꯭ꯄꯤꯀꯔ ꯊꯥꯔꯒ ꯄꯥꯃꯨꯕꯦ, ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯗꯥ ꯄꯥꯃꯨꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥ ꯄꯥꯃꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯁꯦꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯃꯨꯕꯦ? ꯃꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯄꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯄꯥꯃꯨꯕ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ, ꯄꯥꯃꯨꯕꯤ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯒ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯗꯥ ꯄꯥꯃꯨꯕ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯍꯣꯏꯕ ꯄꯥꯃꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟ ꯊꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯗꯥ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯩ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯥꯟꯗꯣꯏꯕ? ꯂꯥꯟꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯖ ꯀꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ, ꯃꯣꯏꯒꯤꯇꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯥꯟꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ꯫ ꯊꯥꯖ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ꯫
ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯖꯦꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯕꯨꯡ ꯂꯟꯖꯦꯟꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯥꯗꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯊꯥꯖ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ 이붕을 렌진보도 미부디 파버니 타즈마 탈다 천재 파테 양나 파테 아이나 밤이 누시 하이베드다 야르마디 시토기자 하지디 낭가 무가보 아야 묵노케 하이자리 마딕 장토키바 캉리드나나 पूर्णिमा ngakna macha nupi du de yengduna kari nu ne nangna ngangliba mayam du baw thajena kaisina de ai thadoi de chalugi ge पूर्णिमा na ayukchida mi mayum da chalaga kaidoruge haibano o chanaruge hairam maga thoklai hobe thadoi hoide lai sumang da leptuna thadoi taraduna imung da gi thoklai kaidore ayuksida 달렌젠 만 누피 첼레 하이 하 달렌젠 바보 호이미 누피 메용나 파독나 너바 떠리 하이 컬럭 헥벨 아이코이 마망다 양레네 기다이네 마하우지디 파자라마니마 다들 어두마이나수 하이비누다 농시바 하이바시디 농시바네 어두부디 쭈메 어두마나 떠키바두기 칼루라디 농시디 하이바 어두 하우지부 카마이 떠두누 하이바 까이누 돌라이 동비나 와이쿠부 비게 무바 비레이시나 달란젠보다 얌 누가이데 해봐 누가이데는 낭 아묵 레이게 하이리로 마누부 야라데 아이 망원데 레이바 ngamne 자퇴 쇠다 아다 누피 첼레바 누파두다 레이바 까이나 마네 누피 첼레바수 마부 누시비디 타모이시다 각한다바 레이티 야리베마 나봉네 칸동 타제 타도이데 옌두나 레이게 이봉다 아이기디 타와이네 타도이